ico kibanza kizoba gifise ubushobozi bwo kwakira abarorezi bashika 5,000 kandi barenga gato. FIBA nabo bace barondika abahinga irya stade olympique yo mu Mugamba mu minsi itari myinshi cyane kije kibanza kizoshobora gutangura gukora. Inyuma yo gushikiriza stade Intwari, leta y'u Burundi izoca yubaka arena mu Maramvya mu gisagara ca Bujumbura n'ikigo ca Olympique muri commune Mugamba mu ntara ya Bururi. Iyo arena izoba yakira abantu bashika 5,000 bicaye, ni kuvuga stade multisport canke ikibuga cakira inkino nyinshi zitandukanye nka handball, basketball, volleyball n'izindi. Izokubakwa n'ishirahamwe ry'umupira w'amaboko mu Burundi FEBABU ifadikanije n'ishirahamwe ry'umupira w'amaboko kw'isi FIBA. Nayo ico kigo ca Olympique kikazokubakwa biciye mu ishirahamwe ry'inkino zo kwinonora imitsi mu Burundi Seno. None ivyo bibuga bizokubakwa gute kandi ryari? Reka ndabaramutse nongenda bahe ikaze muri iki kiganiro mugiye gushikizwa nanje Wilfried Irambona ku kinyamakuru w'Ifisport, aho muja kumva ivyo Gervais Abayeho umushikiranganje w'inkino mu Burundi yashikirije hari kuri uwa 13 Ruhesha kwa 2025 mu kiganiro c'abashikiranganje n'abene gihugu, aho yari kayishura ku bibazo by'abamenyesha makuru, aho bari bamubajije igihe ivyo bibuga bizokubakirwa. Ariko rero umuntu ataragura akajezi ko mu gisirikare cy'igihugu Burundi ntamba mu rugamba andondere kuri ino nimero abona ha munsi, tuvugane ingene yo karonka ku giciro ciza kugira ngo tuzoje kugurura ikibuga stade Intwari dushashije cyane. Twandikire kuri gutenya 257 61 78 64 61 plus 257 61 78 64 61. Kora subscribe cyangwa s'abonner kuri no YouTube channel ya Wifisport, mukoresha cyangwa partage ku no nkuru mwenda bashikiriza, musangize abagenzi banyu, musige n'ivyimvo byanyu muri commentaire, maze muzohore muba bambere muronka ibiganiro ndabashikiriza. Mukanya twinjire nido y'iki kiganiro, aho tuja kumviriza ikibazo cy'umumenyesha makuru n'inyishu umushikiranganje yatanze. Umumenyesha makuru yabajije muri ico kiganiro, yabajije ati: Nitwa Nshimirimana Kado, nkaba nkorera ikimenyesha makuru radio televiziyo Rema, nkaba mfise utubazo tubiri. Utu tubazo nkatwerekeza ku mushikiranganje mu vyajejwe harimwo inkino. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu yaratanguje ibikorwa byo kubaka ikigo Olympique muri commune ya Mugamba, akaba yarari kumwe n'urongoye Comité National Olympique. Ari bugeze no mwanya tukaba tutariko turumva bishasha kuri ico kigo muri commune ya Mugamba. Twari twumviza mbega byo bimeze gute, ibikorwa byo bigeze, byo byarahagaze. Hanyuma ikibazo kigira kabiri, leta y'u Burundi biciye mu bushikiranganje byo bujejwe harimwo inkino yaremereye abene gihugu yuko vuba hagiye kubakwa na cyane ikibuga mpuzankino arico tokwita multisport muri Maramvya mu gisagara ca muri Bujumbura, aho twagomba kwimenya neza mbega ivyo bikorwa bigiye gutangura ryari, mbega mu ntegekanyo no vyo mafaranga agiye gukoreshwa na cyane muri ubwo bushikiranganje hoba harimwo no cyane uburyo buzofasha kugira ngo hatangure kubakwa ico kibuga muri mu Maramvya. Nico kintu navuga yuko ahanini twashaka kuronka umuco kugira ngo twumve yuko yoba ari vuba canke arabone igihugu twobandanya twiteze yuko bizoza mu minsi imbere. Murakoze. Nayo umushikiranganje Gervais Abayeho w'inkino mu Burundi yishuye ati: Imbere yuko ngira icyo mvuze ku kibuga cy'Maramvya, nagomba gushikiriza yuko leta y'u Burundi yitwararitse cyane ikibazo cy'ikena ry'ibibuga cyangwa ibibanza byo kwakira inkino zitandukanye mu gihugu. Leta rero iriko irakora uko ishoboye kose kugira ngo itunganye ibyo bibanza kugira abanonotsi bashobore kubona aho bimenyereza, kandi igihugu cyacu gishobore kwakira inkino haba ngaha mu gihugu hagati cyangwa inkino mpuzamakungu. Ni muri iyo ntumbero mubona muri iki gihe turiko turasozera ikibuga cy'umupira w'amaguru stade Intwari. Mu migambi rero ya leta dufise
dufise nuko kijya kibuga kimaze gushikirizwa mu minsi iri imbere hazoca hakurikira kubaka ikibuga kizokwakira inkino nyinshi harimo basketball, volleyball, handball, mbere harimo na za nkino zo kurwana bita za karate, za taekwondo, za judo. Ibitegekanijwe nuko icyo kibanza kizoca cyubakwa hajya nyene iruhande ya stade Intwari, kizoshobora kwakira abantu b'abarorezi bashika 3,000 canke barenga gato. Bimarambya naho nyene n'umugambi hazokubakwa ikibuga nk'ico kizokwakira izo nkino nyene mpejeje kudondagura. Hakaba hariho mbere umushyirahamwe y'umupira w'amaboko muri Afurika FIBA, bakaba baratwemereye yuko bazofatanya na leta mu gutunganya ico kibanza kizoba gifise ubushobozi bwo kwakira abarorezi bashika 5,000 kandi barenga gato. Hazokubakwa kandi n'ingoro y'amanama izoshobora kwakira abantu batari bake. Uko bimeze ubu rero nuko turindiriye yuko ico kibanza bakidushikiriza hisunze amategeko yo mu gisata cy'indangamatongo. Ni ukuvuga ko turindiriye impapuro z'indangamatongo kugira ngo tucegukire koko. Ivyo rero bimaze kugenda gutyo tuzoca tubishikiriza ishirahamwe ry'umupira w'amaboko mu Burundi FEBABU kugira ngo bace babishikiriza FIBA nabo bace barondika abahinga kugira ngo baturabire uko hameze n'igihe babona ibikorwa bishobora gutangura. Nico noshikiriza ku kibazo cya mbere. Ku kibazo cya kabiri naco irya stade olympique yo mu Mugamba, icyo nomenyesha ubwa mbere nuko ari igikorwa kiriko kirarangurwa na Seno, Comité National Olympique, ariko natwe turabikurikiranira hafi kuko nivyo tujejwe. Uko bimeze ubu rero nuko ibikorwa by'ibanze byo gutegura ikibanza byarangiye. Ubu bariko barubaka ingazi bita magradin mu Gifaransa. Hazocakurikira igikorwa cyo kuhasakara. Ni ukuvuga yuko mu minsi itari myinshi cyane kiriya kibanza kizoshobora gutangura gukora. Icyo twahamagarira abarundi nk'uko twabikoze kuri stade Intwari ni uko twogira natwe icyo duterereye, kuko uravye umurindi bariko barakorerako urabona yuko ibikorwa bitariko biragenda ku rugero nk'ubwo twifuza kugira ngo ibikorwa binyaruke. Birasabwa rero yuko umwe wese muri twebwe abakozi ba leta, abenegihugu basanzwe, abikorera utwabo, abadandaza, duterera kugira ngo ibijya bikorwa binyaruke. Dufatiye ukarorero ka Nyanicubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi aheruka guterera ibikoresho, natwe dufatire kuri ako karorero kugira ngo duterere kiriya kibuga cyo mu Mugamba gishobore kuja mu ngiro mu minsi iri imbere. Murakoze. Umuntu rero atagura akajezi ko mu gisagara cy'u Burundi intamba mu rugamba na ndondere nkuko nabibabwiye kuri iyo nimero abona ha munsi utanya amajana 257 61 78 64 61 plus 257 61 78 64 61. Hanyuma tumbwire ukuntu ashobora kuronka iyo jezi ku giciro cyiza cyane kugira ngo tuzoje kugura stade Intwari dushajije tuja kuraba inkino z'u Burundi tuberewe cyane. Ndagushimira wewe wankurikiranye kuva mu ntango gushika ku mpera y'iki kiganiro. Mwari kumwe nanje Wilfried Irambona, kinyamakuru ni Wifi Sport gikorera kuri Facebook na YouTube channel. Mukore subscribe cyangwa sabone, musangize ikiganiro inshuti n'abagenzi, musige ibyumviro byanyu muri commentaire. Ndabakunda cyane, mugiraho mubahwe, muranigwe mu byanyu no mu banyu. Bye bye, hasta la vista, ciao. Urashaka kuba umusirimu mu gutwara utwawe duteke neza kandi ukambara ukabegwa? Kaze muri Keke Handmade. Muri Keke Handmade dukora amasakoshi mu budede,
tugakora n'ubudede canke ubuyeye bwo kwambara aho ushaka hose, haba ku maguru, mw'izosi, ku maboko n'ahandi. Tugukorera agasakoshi canke akadede kawe ku gipimo wifuza kandi mu kiringo gito cyane. Tugukorera amasakoshi ari mu mabara atandukanye bivanye nawe wifuza kandi ku giciro kitavuna. Komande yawe ishobora gukorwa mu kiringo kitarenze indwi. Ukeneye kumenya amakuru yiyongereye, ushobora kudusanga hagati mu gisagara ca Bujumbura muri Galerie Parisien, inyubako iri kw'ibarabara ryitiriwe Patrice Lumumba, aharabana ni banki BCB, neza na neza hepfo y'igituro c'amabisi yerekeza mu manuko bw'igisagara ca Bujumbura, kiri hahoze isoko nkuru ya Bujumbura. Ni muri nivo ya mbere hejuru ya kave kuri nimero 15A. Ushobora no kuduhamagara kuri gutenya 257 65 12 99 72 plus 257 65 12 99 72. Haba kutuma usanzwe no kubahamagara bisanzwe, shaka turonda kuri WhatsApp gutenya 257 77 igihumbi 67 plus 257 77 1067. Migeme, erega gushaza nawe vyokubera. Na umusore ugahayemo impano umukunzi wawe ni ikimenyetso cy'uko umwitayeho, eka mbere nawe yongereza ugwa gukunda. Hamwe na Keke Handmade, tekera utwawe neza wongera ushaze.